domh mienh mbuox zanc waac yiem njiec Win Guoqv deic-bung. Ih hnoi naaiv yie se maaih ziangh hoc nongx daaih gorngv taux mbuo norm miuc, miuc-dauh jauv maaih deix ninh mbuo bun nyaanh, yie mbuo oix zoux daaih, yie mbuo yietc zungv deix nanv gorn norm miuc nyei mienh, yie zanc waac domh mienh mbuo fu'jueiv mbuo heuc nyanv hinv. Yie mbuo duqv zipv mbuo sin nyaanh naaiv nor, hitv yie mbuo norm-norm hlaax fai yietc i hlaax nyieqc lungh ndiev yie mbuo zuqc daaih doqc mbuo nyei mbuox daaih laengz zingh taux meih mbuo ziex dauh wuov donation daaih. Se gorngv daaih dangh ninh mbuo dauh dauh ninh mbuo aengx ndau wuov gorngv deix oc, yie gorngv aengx doqc jienv deix mbuox mingh bun mbuo gorx-youz doic duqv hiuv daaih liuz, yie mbuo se duqv zipv mbuo sin nyaanh. Laengz zingh taux dauh ndau wuov Wuonh Luangh oc, Dangc oc, ninh bun duqv 1000 ndorn daaih naaiv, 1000 ndorn daaih bun yie mbuo taanv naaiv nyei Tin-Hungh miuc. Laengz zingh camv. Wuonh Luangh Dangc yiem Sacramento deic. Aengx jiex daaih dauh Bienh Laai Ziou oc, tengx duqv 100 ndorn. Sacramento. Aengx jiex daaih taux dauh Sux Siouc, Lui Dangc mienh oc, Sux oc. Laengz zingh meih camv, se bun daaih tengx 15 ndorn norm hlaax lungh ndiev naaiv. Liuz, deix naaiv Janx nyei oc. Janx yaac dorh yangh daaih bun. Special thanks to Bridget. Bridget, donation 1000 dollars. Thank you very much for your Bridget agent, yeah. To our Tin-Hungh Lingh Singx Miuc Temple. Thank you very much for your help. Ih zanc yie naaiv mingh jiex mingh, se daaih maaih mbuo naaiv dauh. Laengz zingh taux wuov Guei Weih oc. Guei Weih, yiem naaiv ga'ndiev. Nyaanh bun ndiev nyei. Taux Guei Weih oc, yiem naaiv Sacramento bun duqv 1000 ndorn. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo. Meix Za'li, dauh maaih heuc Meix Za'li nor. Meix Za'li ninh ziouc bun 1000. Taux dauh Meix Sae-Li oc. Meix Sae-Li bun dauh fai. Wuov Meix Sae-Li oc, bun duqv 1000 ndorn. Sae-Li bun duqv dauh fai yiem haaix ndau fai deix gorngv mbuo haiz nor laengz zingh orv Tin-Hungh dui, Tin-Hungh dui fuqv dui longc bun mbuo. Naaic nor mbuo nyei nduov fingx haaix nyungc, lorz jienv phone number. Yie mbuo yietc zungv duqv zipv daaih oc, mbuo zinh nyaanh longc njiec bun camv bun zoqc, yie mbuo se laengz zingh camv dingc mbuo yiem go yiem fatv, yiem haaix diex norm deic-bung mbuo yaac bun jienv zinh nyaanh daaih tengx yie mbuo norm miuc. Mbuo ganh mangc jienv ih zanc norm ziangh hoc nyei, gengh daaih zuqc longc zinh nyaanh. Mv zeiz gorngv daan ih nzunc naaiv, dien hnoi nqa'haav hingv daaih zuqc tov mbuo yietc zungv tengx jienv mingh, mbuo daaih nanv jienv gorn, nanv jienv baengx, mbuo zuqc nzipc jienv mbuo daaih haih zoux duqv norm miuc jiex daaih. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo se maaiz duqv ndutv daaih orqc. Yaac zuqc hnoi zuqc maaih dorngx longc camv nyei, yie se gorngv deix njiec naaiv liuz, yie jiu deix nyaanh bun dangh weih feix lorngh meih buang deix ndau wuov waac bun ninh mbuo yietc zungv ndau wuov zuangx mienh oc. Gapv qaqv gapv longc, ih hnoi bun mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz, meih mbuo yaac maaih gorngv wuov maaih hnyouv maaih hnyouv qaqv tengx jienv Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh nyei gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, zipv mbuo nyei yaangh mienh nyei yaangh, ninh yaac cui fuqv cui longc meih mbuo fun-faqv naamh nyouz. Taux hnoi gorngv wuov meih mbuo gorngv wuov gong-daqv siouc nyuonh taux loz, ninh gorngv nduoh ndoh gueix nyei gong-daqv bun mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh zungv zipv mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz. Mbuo zipv mbuo zinh zeiv, hnoi ninh jiem bun mbuo, mienh gorngv jiem bun nyaanh jiex, mienh wuov zunh hnoi jiem jiex ndiev, zunh hnoi Tin-Hungh nzuonx yaangh, nyaanh jiex ndiev, jiem jiex menc. Ih hnoi ninh zipv zipv mbuo nyaanh zeiv, taux hnoi ninh bun jiem jiex menc bun meih mbuo oc, yietc zungv meih mbuo. Ih hnoi gorngv yiem go yiem fatv yaac Tin-Hungh duqv zipv duqv laengz kuv fing. Yie mbuo maaih naaiv juqv dauh mengh hungh nyei naaiv, ih hnoi duqv zipv mbuo fun-faqv naamh nyouz nyei zinh nyaanh za'baeqc, zipv laengz laengz zingh laengz eix mbuo bun fing bun sopv ziux nzoih meih mbuo horpc jaa nyienh kuv daaih naamh biuv nyouz. Taux hnoi bun mbuo gorngv wuov hungh kuaa nyouz kuaa baeqc kuaa dauh dauh, mbuo buangh kuaih jauv zeiv-fun nyouh zoih yaac njang. Ninh gorngv zaengx duqv ndatv daaih, baaux lungh ninh gorngv hnangv nor oc. Goux nyaanh nyei mienh naaiv, mv daaih goux nyaanh nyei mienh. Ih hnoi yie aengx jiu jienv ninh mbuo yietc zungv ninh mbuo goux nyaanh nyei mienh, gorngv wuov ninh mbuo goux naaiv mbuo zipv Tin-Hungh nyei nyaanh nyei mienh, Tin-Hungh yaac wuov jiu baav ninh mbuo, ninh mbuo tengx meih goux Tin-Hungh, ninh mbuo bun ninh mbuo goux bun baav naamh nyouz, meih bun baav naamh nyouz tengx meih zoux mv deix nyaanh nzipv norm miuc. Nor gorngv mbuo bun meih zaengh zong zingh zouv bun bun baav naamh nyouz. Hoz hnoi benx fin benx doz nyei naamh nyouz oc. Gorx-youz doic ziex dauh. Aengx maaih deix ndau wuov bun daaih yietc hlaax hlaax nyeic, yie mv gaengh duqv บัญชี dieh norm บัญชี yie mbuo daaih aengx doqc nzunc oc. Ih hnoi yie lungh ndiev se yie mbuo daaih doqc njiec mbuo naaiv dauh hnangv orqc. Liuz dieh hnoi yie mbuo maaih hnyouv dieh norm hlaax yie mbuo daaih aengx gipv zunv doic liuz yie mbuo daaih aengx doqc bun mbuo. Hiuv hlaax hlaax nyeic yie mbuo doqc bun mbuo camv zuqc mbuo zinh nyaanh bun daaih. Hlaax hlaax nyeic yie mbuo doqc bun mbuo oc. Naaiv se weic ndongc naaiv se nyaanh bun daaih tengx yie mbuo hlaax hlaax nyeic hnangv. Mbuo, meih mbuo mv gaengh cing ninh mv dungx gorngv, naaic mbuo zungv hiuv duqv mbuo nyaanh nyei haaix. Da'haaix cing naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo mbuox nor nor. Maaih deix gorngv gaengh taux deix nzunc daaih gorngv. Gorngv gaengh taux deix nzunc daaih. Maaih maanc ติดตาม oc, ติดตาม norm คลิป oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz yiem go yiem faatv mangc norm คลิป oc. Laengz zingh camv. Oix zipv mienv zoux nyungc, maaih hnyouv, oix hnyouv daav hnyouv za'eix, yie doh daaih lorz.